Guess who's back? Back again. Ekki bara við, heldur, sko, tebúðar eftir að koma á réttan stað. Já, we're on time. Já, bara, ángurins, ég man ekki eftir hvernig þetta gerðist síðast. Svo gátum ekki gefa þátt á réttum degi. Það var alveg skellur, sko. Það var ógeðslega leiðilegt. Já, af því að við hefðum svo auðvitað geta ef að internetið hefði ekki verið bara fucking shit. Já, internetið var hæðilegt að úti. Yfirleitt tekur eitthvað kannski svona 40 mínútur að senda þáttinn eða eitthvað að setja hann inn. Við reyndum samfleytt með tölvuna í gangi. Í 3 daga? Já. 3 daga? Hún var bara alltaf í gangi og Bensi var bara eftir ég endur bara, herði, ég þarf eiginlega tölvuna mína tilbaka. Ég var bara, já, ég held að það gerast. Og bara eftir þessi 3 daga var komið 39%. Já, þannig að við gætum glemt þessu því miður. Fucking byrjandi. En we're back, við lofum að það gerist ekki aftur. Þetta var out of our control. Þetta er bara svona tæknilegur örðuleikar að kemur fyrir. Það gerist bara fyrir besta fólk. Og, en við erum komin aftur og það eru stóri hluti framöndan. Núna er það að gerast. Já, ég veit að búin að tísa ykkur allt sumar og aðeins fyrir sumarum bara svona, það er eitthvað að fara að gerast. Það er eitthvað að grugga. Það er náttúrulega bara búið að vera, við erum bara að vinna stanslaust í þessu verkefni í bara hálft ára eða meira. Já. Þannig að góðir hlutir taka tíma, sko. Að gera það. En við ætlum ekki að segja ykkur mikið, en þetta er að bresta á. Bara næstu viku. Það er bara staðfest í næstu viku. Bara miðvikudag næstu viku erum við að segja og sýna ykkur frá þessu í þættinum. En við viljum samt að þið taki frá dagsendinguna. 11.07, 50 dagur. 50 dagur, að því að þá munum þetta officially lonsa, gerast. Fyrsta tebóðsvaran. Fyrsta tebóðsvaran sem þú særit. Á leiðin í búðir. Á leiðin? Verslanir landar, trúið þessu. Þetta verður geðveikt. Þetta verður svo trillt, þannig að núna getið þið haft a piece of us at your house. At your house. At your house. At your home. Já, þið með endilega bara að byrja að gíska hvað þið heldið að varan sé. Já, hvað er að gerast? Já. Hvað er tilbúið að gera? Ég mitt. Það verður ógeðslega spennandi. Já, spennt að vita hvort þið ná að gíska rétt eða ekki. Já, en líka bara fylgjast með samfélagsmiðlum, við munum vera að tísa þetta núna. Já, alveg það til næstu viku. Og svo bara leið þetta komið þá bara ætlum við þá erum við að fara að enjoy með ykkur. Kom betur að því að síðan. Já, bara fylgjast með næstu viku þá komum meira að þessu. Já, og takk ég frá 11. júlí. Það held ég, 11. júlí. En já, gott að koma heim. Velkomin heim, Sunniva. Takk sem leiðis. Takk. Þú komst aðeins eftir mér. Já, ég var aðeins lengur þú. Þú fórst heim á föstudegi og ég fór heim á sunnudegi. Það er ekki eitthvað mikið lengur. 2 vikudagar, já. En þú náðu þá að fara á 3. Já, ég náðu að fara hvar og svona. Sem var svona smá draumurinn, af því að ég var að hugsa bara svona hvenær mun ég koma aftur hingað. Ég held maður mun alveg fara aftur. Já. Mér skróti alveg verið þannig staður. Fyrst hugsaði ég, þegar fyrst ég var úti, þá var ég bara, ég mun ekkert koma aftur hingað. En það? Já. Mér fannst svo næs. Það var ógeðslega næs. En þetta var svona, þú veist, ekki eitthvað bestu strendu þetta finnst mér. Nei, en þú veist, strandaklúbbaður mjög næst. Geggjaðir, mjög dýrir. Já. Og mjög dýrt hana úti. Ógeðslega dýrt. Já, vá, þetta var dýrara en nýs. Sem, við veist það. Já. Var þetta svona Þetta var alveg kannpræst, bara allt flitt. Já. Ég var alveg smá sjokki, sko. Já. Líka í hvar, mjög dýrt. Já. En þú veist, já, ég held mér aðeins dýrara, sko. Því að í Split þá fundum við allavega stað það sem var kokteilin á 11 evrur. En svo var hann á 20 á mörgum stöðum, skilur. Ég held að það var bara þannig í hvar, sko. Já. En 100% þessi virði, maður er búin að fara á hann og þannig. En ég man, ég hugsaði fyrst, við erum bara út að, að því maður er svona búin að koma þangað. Ég heldur mér ekki að vera aftur til Split, allavega ekki næstunni, sko. Nei, en þú hinn staðurinn Dubrovik eða eitthvað svona. Já, það fyllt á öðrum staðum í Króatíu, sko. Þú veist, þannig að... En þetta er náttúrulega, hvar er bara rétt hjá Split? Þess vegna hugsa ég bara, ég verða að strikið af bucketlistanum mér. Já. En minn pottfaranga eftir geðum gaman. Ógeðslega góður matur. Það grínast. Fengum aldrei vonda mat. Króatíu kom með svo á óvart með góða mat. Bara aldrei vonda matur. Nei, aldrei. Ég held að fengum aldrei vonda mat. Nei. Aldrei, sko, í alvörunni og þetta er alveg mjög vant með farið því ég hef farið til margra landa, veist, mér finnst það ekkert maturinn alltaf góður í Frakklandi. Nei,
ógeðslega mikið svona fishy í allt og þú veist, en þú finnur alveg góðan en við fórum líka bara á safe staði sem við sem að vera Mexikost, skilur sem bara klikkar aldrei en þarna fórum við bara alls konar staði og hver annar staður bara toppaði allt ég var bara í sjokki þetta var bara ruglað við sem við fyrir til Spánar, það bara vondur matur ángríns bara vondur nema þú veist bara, ég fyrst í Marbella og Nobu já, ég veit, það er ekki alveg saman það er eitthvað annað, það er ekki Spán það er bara eitthvað fake Dubai og Spán en þetta var geggja, var ógeðslega skemmtilegt við ætlum að fara, þú veist, við veitum að þetta er ógeðslega heitur áfangastæði núna það er ógeðslega margir að fara og það er búin að vera þarna, þannig að við ætlum klálega að taka saman eitthvað svona tips bara fá Magneu líka með góða listan sinn og alla veitingastæðan sem við fórum á einmitt, bara ángríns kútast til Magneu fyrir að finna alla þessa geggju veitingastæði og fucking queen sko en við ætlum að taka það í áskrift tökum við í áskrift bara umsplitt bara við mælum svo mikið með að fara ánga sko einmitt, bara svo mikið farið með þéttveski farið með mjög þéttveski það var allavega gott að vera komin heim og nú getur notað afsláttarkóðan á Serrano borðað aðeins ódýrara 20% besties besties 20% af öllu á matseli við erum bara að fara að nýta það núna restur af mánuð restur af mánuð nýr mánuður já, en samt hann er samt bara hann er samt tómur ágrís en tjóka, þetta var ekki svona dýrt nei, en þú veist maður getur líka alveg farið á hana budget við vorum ekki alveg kannski alla dagana því nei, auðvitað, þú veist, það á við bara alla staðir, skilur, þú getur alltaf verið á hana budget en þú veist þetta experience sem okkur langaði í þá kostaði það en svo er bara ekkert að því að koma heim og taka þess til í, þú veist bara nota afsláttkóðuna sína og versla allt á afslætti taka smá caring coupon á þetta ángríns, það er ekkert að því það er best þeir sem gera það ekki what are you doing? You're losing ángríns, you're losing money fucking en ég er spennt að bara vera komin heim geta borðað holt og gott í Serrano og nota afsláttkóðun bestis same mjög spennt fyrir því. En eitt sem ég er líka mjög spennt fyrir því að koma í júlí, nýr mánuður, það er allt fyrsta sem ég geri er að tjekka hver er varamánuður hjá Blush. Ertu búin að kíkja? Já, ég var að kíkja. Ok, viltu lesa fyrir mig? Já. Hvað segir þú mér? Ég veit sko ekki hvað þetta er, en þetta heitir Shots Flare varamánuðarins. Shots Flare? Já, mér sýnst þetta að vera eitthvað svona double-headed dæmi, sko. Já, nú verð ég að googla. Ok, Flare er hljóðlátur tvöfaldur titrari með 2 mótorum sem veitir örvun í leggöngum og á snípin á sama tíma. Titrarinn veitir meðalfyllingu í leggöngum á meðan minni endin er sem hefur rifflað yfirborð örvar snípin. Þægilegt. Tæki hefur sveigjanlega arma og gott greip sem að auðvelda þér að stjórna tækinu og koma því fyrir svo það hitti sem best á þínu nánustu svæði. Næmustu. Ég met. Lesblind. Herru, það hlýtur að vera svona eitthvað vill á þessar heimasíðu. Nú. Þetta kosti 2.990. Ok, þetta er bara, they know about our budget, sko. Nei, en þú heldur þetta sé ekki bara fail. Það getur ekki svona ódýrt. Þetta er galið. Þetta er alvöru prís. Já, og sko, þú veist, what? Getur það verið það? Ég veit ekki allavega ef þið eru að hlusta að fara inn og drittið þessu í körfu, við viljum ekki að klaga, sko. Drittið þessu í körfu. Kaupið fyrir alla vinkonunnar. Nei, hversu geggjur gjöf? Já. Á 3.000 kall. Double örvun. Já, ertu að grínast? Sko, þetta á að kosta 13.000. Ha? Þetta á að kosta 12.990. Ok. Þetta er eitthvað feill, farið ágrís. Þetta er sko snilda gjöf. Já. Af því að svo fletti vinkonuðin þessu upp í ágúst og hún bara, gast mér gjöf fyrir 12.990. Einmitt. Are you kidding me? Double the pleasure, double the fun. Sko, tæki ég sturtu held. Nice. Það er það hella. Já, en þú veist, það má ekki vera í kafskilun eins og í bað, en það má fyrir sturtu. Ég var að hugsa, akkur hættu tæki að fyrir á kaf. Já, það voru í baði. Skil góð meira. Vá. Geðveikt. Já. Þetta er alltaf jafn skemmtilegt að fá að vita hvað var að mánuðarins er. Þetta er ógeðslega skemmtilegt. Þetta er eins og með Apple Challenge. Hvað er challengeið þitt í þessum mánuði? Ég er ekki að kíkja. Ég sendi henni alltaf bara þegar kom nýr mánuður. Hvað er þitt challenge í activity fitness appinu í Apple Watch? Ég er ekki sem að kíkja á mitt, sko. Það er ekki búin? Nei. Kíktu við? Vá, æsir spennandi hérna. Hvað kíkjum maður áttur? Ferði ekki hérna Awards. Já, gerði þetta símanum. Já. Einmitt, ok. Awards og go for it. Go for it. Júli challenge. Ok, ég fekk
earn this award by burning at least 755 calories per day 14 times. Wow. So far you've done it 1 time. Wow. Þetta nú fæ ég aftur eitthvað svona extreme. Já. En maður fær ef þið þekkið þetta ekki, þá fær maður alltaf sikkur challenge. Í seinasta mánuði fekk ég bara hlaupa 5 sinnum, það var mjög gaman. Já. Og það lét mig fara út að hlaupa. Já, einmitt. Þetta er að láta mig brenna 755, 14 sinnum í þessum mánuði. Earn this award by reaching your daily move goal 15 times. Ok, alveg gott. Já, bara klára allt. 15 sinnum. 15 sinnum. Já. Pekki ekki. Já. Skemmtilegt. Og hún náði einu sinni. Það var gott. Já, það var vel gert. Það er nú bara 2. júlí í dag. Það er frábært. En jú, það var geggjað úti og vorum samt alveg gott að vera komin heim með mitt og það er sko ekki lítið sem býður okkar. Nei. Það er bara... Come on, sko, við erum bara beint í keyrslu. Ég er svo til í það samt. Já. Ég er svo til í það. Maður bara gýra sig okkar. Þú veist, maður bara setur bara... Við erum með hella áskriftsplanaða líka. Já. Í júlí. Það er bara að gera áskriftin. Vá. Bara þetta er já, eitthvað sem vil ég ekki missa. Nei, stay tuned, sko. Stay the fuck tuned. Ég held að vera alveg pínu crazy. En við ætlum bara að taka svo smá bara svona what's been happening. Já, þegar maður er í útlöndum þá er maður svo lítið að fylgjast með hvað er að gerast. Á gríns. Og maður er lítið að skrolla TikTok og einmitt. Við erum bara að vera þóldi MIA á miðlunum og eitthvað svona, að sérstaklega á TikTok. Já. Þannig að það er svona þannig bara þegar maður er bara í hópi vina og bara er svo ógeðslega gaman og maður er bara svo ógeðslega mörg saman og maður er alltaf að spjalla. Líka í sól, þá þú getur ekki verið í símanum. Nei, þú ert bara ekki í símanum, skilur, þú veist. Og svo bara ferði upp í herbergi á kvöldin og þú ert bara það þreyttur og þú sofnar. Við vorum reyndar alltaf mikið í því. Hvað? Alltaf bara sofnaði svona 10 leiti. Ég var bara, we're getting older. I love it though. Ég líka þess að gæði við vöknum ekkert eðlilega fersk fyrir mig patel og já, ég elska frekar dagdrykkju og fara snemma að sofa. Sammála, love it. Þó maður já, líka bara vakna frá ná padel, við vorum það heppin líka að það var padelvöll frekar nálegt sem var alltaf laust í. Alltaf laust, inni og úti. Við höfum alltaf talað um fyrir padel við gerum aldrei. Já. Þannig að þetta var geðveikt skemmtilegt. Það var ógeðslega gaman. Það var bara, þú veist, nýta sólina fyrstu, mótnana, ég geti gert þetta alla daga. Já, þetta var bara fullkomið, það er ekki til skemmtilega hreyfing líka. Þannig að þú veist, þetta var ekki leiðilegt sko. Það getur sagt okkur það. Ó nei. Það var ógeðslega, en það er einmitt líka eitt sem að svona, ég maður er svona að því we're getting older, svefnir er eitthvað sem ég ætla ekki að fara, þú veist, ég fórna honum ekki fyrir neitt núna. Ég fórna honum fyrir æfingar. Já, ég ger ekki. Ég er bara, það er bara, og þetta kemur inn á svo að við ætlum að fara yfir eftir, við ætlum að tala um hana Kim og, eða bara hvað er búið að vera í gangi. Það er bara, þú veist, það er bara ekki cool. Finnst mér að vera fórna, eða þú skilur, þú veist, ég væri ekki til að, þá er ég meira að tala um þess að við fórum snemma að sofa, vöknum fyrr og vorum fesk, en að drekka langt fram á nótt, ná okkur 4 tíma svefn, þú veist, það er bara, that's not cool. Nei, bara why? Ég skil alveg að kemur fyrir einu svona einsinn, já, auðvitað. En bara eins og þú veist, ertu búin að sjá nýjustu Kardashian-þættina? Nei, sorry, ég verð að segja, mér finnst þið bara leiðilegir. Já, þannig að ég fæ eiginlega bara svona nóg í æð á TikTok. Á TikTok, bara sjá klippurnar. Já, þess þegar ég horfa á þetta, þá bara detti ég alveg út. Já, ég held alveg þræði, sko, mér stöður gaman að fylgjast með þessu, en það er, þú veist, það sem er í gangi núna, svona megin söguþráður akkurat núna, er að Kim og Khloe eru ekki að væpa. Nei. Og þá er aðalega að Kim er ekki að væpa við Khloe, að henni finnst hún, þú veist, bara ekki lifa lífinu, skilur, og vera bara allt og mikið, bara eitthvað föst í rútínu og allt og mikið bara eitthvað svona, bara einbættir að því að vera með rútínu með börni sín og hún er svona að gaggrina það og eitthvað þannig. Svo finnst Kim eins og Khloe sé að gaggrina sig fyrir að þegar hún kemur með eitthvað komment barnið, skilur, þú veist, eins og þær voru að rífast yfir því að Khloe hringdi hann og sagði eitthvað, can I do Chicago's hair? There's so much eitthvað product in it og Kim tók því bara sem árás. Tók ekkert eðlilega persónulega. Ekkert eðlilega. Og þetta er alltaf... Það er eitthvað ógeðslega mikið meira á baku þetta. Það er alltaf það með Kim. Já. Það er bara, þegar hún var svona ógeðslega attacking á Kourtney. Já. Og hann líður eitthvað illa og það sést svo bersýnilega því hún bara ræðist á fólk. Þetta er galið, sko. Já. Þetta er galið. Bara live your fucking life. Bara hvað meinar þú ef að Khloe vill bara vera heima með krakkana sína? Why not? Það leiði henni bara. Why do you care? Já. Hún var einu svona krakki, hún hlýtur að skilja hversu gaman var að hafa foreldra sína alltaf í kring. Eða þú veist kannski ekki, af því að þau voru
kannski ekki mikið með henni eða eitthvað þannig. En ég skil ekki að shame hana fyrir það, en kannski eitthvað extreme baku þetta, kannski Chloe bara eitthvað aldrei með og það sakna hana bara, skilur, og þetta svona þeirra leiðilega leið til að segja henni það. Já, en þarna voru þeir að fara til Aspen, skilur, bara eitthvað viku seinna, þannig að þetta var bara svona slaka á, skilur, hún búin að segja já við þeirri ferð, hún að fara. Þetta bara, eitthvað svona. Og voru krakkarnir að koma þangað? Nei. Ég skil ekki alveg þetta. Þetta smá leiðilegt. Já. En þetta bara Kim líður illa. Þetta er bara svo augljóst. Hún augljóslega ekki bara kannski nógu miklu tíma með krökkunum sínum. Nei, en það er líka... Hún bara afbrýðsum að þú veist að hún eigi svona tíma með sínum krökkum og... Já. En svo voru líka segja manna að vera of strict. Já. Of strict, mamma. Akkur hefur hún eitthvað að segja um það? Kim? Já. Akkur má hún bara ekki vera með sína uppeldisaðferðir og... Hún Chloe? Já. Bara einmitt, það er svo góð spurning. Þeir gerðu þetta alla líka við Courtney. Courtney á sínum tíma, já. Þetta er ógeðslega skrítið. Og ef það myndi gera þetta við Kim, bara akkur þetta er svona líbó og millivegurinn, skilur við. Bara akkur með alltaf var nammi og þú veist, það væri bara hell broken loose. Hrillt, sko. Það væri bara 100%, bara all hell break loose. Það væri bara ekki boði. Nei. En líka bara, það er líka svona eiginlega aðalsöguð frá núna í nýjastu þáttunum er að hún er alltaf að tala um að kemur bara I'm so busy og hún tala um að American Horror Story er búin að selja mynd til Netflix, er að fara Er hún að vera leika í bíóspólu? Já, hún er búin að selja hana, þú veist, Netflix er búin að kaupa hana og hún er að fara sko skrifa hana, veri henni og allt þetta og hún sagði, þú veist, og þetta er ógeðslega mikill söguþráð núna í þáttunum er bara að vera að sína bara kemur bara photoshoot klukkan 1, 3, 4, 8, 6, bara þetta er bara the Kim show. Þetta er bara the Kim show, en hún er líka bara sketsjulegna, ég er bara dreint að horfa á þetta. Ég er bara, oh my god, how are you not tired, skilur að þú þarf líka að gefa af þér og vera þannig mér finnst það þú veist, og Kim is my person, sko en alveg bara þessi þættir eru teknir upp nýjustu þættir eru, þú veist, í janúar, skilur maður sér alveg viðtölum sem hún er búin að vera í, bara svona red carpet viðtölum og þannig, hún er bara miklu meira dauð, hún bara gefur miklu hún er bara fucking búin á því en hún er að monta sig að því. Já, hún er búin að byrja þetta með hann get your fucking ass up and work, skilur og hún er bara búin að taka því mjög literally. Já, og hún er bara, þú veist, eitthvað I have 10 years good, hún segir hún er 10 ár eftir þess að hún líti vel út og þá getur hún gert eina mynd á ári í 10 ár, það er bara planið hennar. Eina bíómynd á ári. Ætlar hún bara að fara í bíómyndinar og... Já, hún er bara að leika núna, sko. Okay. Og hún stóð sér ógeðslega vel í American Horror Story og fekk ógeðslega góða dóma. En einhvern veginn var heyrt þess að sögu á það þegar svona frægir gera eitthvað sem þeir eiga ekki heima í kannski kannski hittar það í eitthvað eitt skipti bara eins og Elvis Presley og Pamela og eitthvað þannig ok, spennt að sjá. Já, algjörlega en hún er bara, ég get gert einu bíómynd á ári í 10 ár, bara have 10 good years left in me og svona en hún var ekki að segja en ég fatta samt alveg að ég get ekki verið að þessu öllu og þá spurði, þú veist, mannskjörn baka myndalina bara, ok, hvað var það fyrsta sem fer? Þú veist, þú veist með Skims, þú veist með Skin by Kim, þú veist með Sky Partners, þú veist með svo ógeðslega mikið, skilur bara SKN Partners og þú veist, allt þetta, skilur bara billjón og milljón hluti. Hvað fer fyrst? Hún bara svefni minn. Nei. Og það er svona, þetta finnst mér ekki vera cool. Þá mun hún ekki eiga þessi 10 ár eftir, skilur. Nei. Hún mun bara krassa. Hún mun líka bara ógeðslega leiðileg við alltaf. Ég veit ekki. Já, það er ekki cool. Það er ekki cool. Nei. Ekki alveg málið, sko. En Chloe náttúrulega var fertug núna á dögunum. Já, Chloe, sko. Chloe Kardashian, já, fucking flott. Það er hann fertug maður og lítið svona út. Það er rosalegt. Það er rosalegt. En hún var með, hvað var ekki, Chloewood? Já, hún var með Dolly Parton, þema. Já, svona Dollywood inspired, já. Það var ógeðslega cute. Ógeðslega cute. Líka elskaði bara contentið frá þessu öllu. Já, þær voru alveg bara að spamma. Já, eins og TikToki frá Kylie, þar sem þeir eru bara allar blekaðar living their life. Maður er svona, ok, þeir eru ekki alltaf með prikkubraskat. Nei, þeir eru human. Já, en þeim líður smá svo Kylie sé að reyna get on that Alex Earl train. Finnst það? Já, hún er byrjað að vera meira svona persónulega á Instagram og TikTok og öll þessi mukbangs með Stassi og núna þegar það er bara fullar þess að maður aldrei sé þetta svona mikið. Nei, mitt. Bara ekki að borða drunk food aftur í partíi, taka skot. Mitt.
Þetta mjög Alex Earl uppskriftulegt, Já, þetta það, sko. Chloe Wood, bara, þetta var svona cowboy western theme. Byrjaði hann ekki afmælið sitt á svona day party with all the kids og eitthvað svona poolparty eða var það sama dag? Ég veit það ekki alveg. En þú veist, mér fannst líka smá sem að þegar hún byrjaði að posta þetta fyrsta TikTokinu, ég bara, hún að leiðina til að Swift-tónleika? Já. Þetta var svona, því að svo mikið svona Eras Tour, þú veist, alls núna, þú veist. Þetta var svona meira galla. Já, þetta var það, en þú veist, maður bara sjá svo mikið af kápuhöttum og þannig í kringum. Bandaríkin náttúrulega bara eitt stór kúrgatur, sko. Já, ég elska. Geðveikt. En hérna, já, ég veit ekki, í fyrst var ég svona, hún að fara bara á tónleika, því að var einhver annar á Instagraminu sem var að fara á tónleika þetta kvöld. Já. Reyndar, þú veist, í allt öðru landi, en whatever, skilur. Skrítið að Eras Tour bara endaði í gangi. Ennþá? Ég held alltaf að þetta væri bara gamla klippur, hún bara ennþá going strong. Já, og það var svaka, og við klárum hann að ammali hennar, Chloe, bara Snoop Dogg að performa. Já, óslega random í Dolly Parton þema. Og svo var bara einmitt eitthvað, Kim að setja myndbund af sér að dansa og bara I don't even remember this og þú veist hún var bara ykkur backflipi og já og var að segja að hún hefði átt að taka fleiri skot hérna áður þegar hún var að keppa í Dancing with the Stars það var ná lengra en þetta var bara geðveikt þetta var ógeðslega flott, leit ógeðslega vel út skemmtilegt já líka bara svona þú veist smá svona meira realistic heldur eins og ferðarsamlega Kim sem var bara bóra eða eitthvað skilur, þetta var eitthvað rosalegt. Já. En þetta er bara heima eða svona... Já, bara eitthvað salur. Já, bara hjá þeim og... Já. Þess að því maður heldur svona Kardashians, þær myndi bara fara all out í ykkur exotic location fyrir ferðarsamlega. Einmitt. En þú veist, Chloe var bara með poolparty með krökkunum um daginn og svo bara eitthvað geggja partí um kvöldi. Ég veit ekki, mér finnst þetta að vera svona doable, fattar það mig, þó að sé alls ekki það, skilur bara vera með allt mert sjálfið þér og já, akkurat einhver risa svona hefur eitthvað að fara í partí á Íslandi sem er svona naut? Ég hef séð það Aha, er það til á Íslandi? Já, það er til með þannig Björnum Bóla þú veist, þau eiga svona naut og hérna og þetta var, veist, ég hef séð þetta á Íslandi þetta var geymt í einum sal neyri bæ keks eða eitthvað það var alltaf þar ég aldrei sé þetta verið notað núna nýja að skila þetta er mikið þema núna það er mjög mikið núna sko en ég var að reyna að sást þú eitthvað Tristan? Nei, ég sá ekki Tristan, hann ekki heldur Kendall nei, sá ekki heldur Tristan maður bara svona pæla skilja já hvort að hann hafi verið að nei, hún er alltaf bara alveg búin að ykka hann döðlur eða ekki? Já, en ekki döðlur samt. Þú veist, hann er alveg með screen time í þáttunum og... Svo vandrarlega screen time samt. Já, eitthvað... Hann er útlega mikið að reyna og hún er bara eitthvað... Já, það er eitthvað búið... Finnst, já, það er daginn, já, það er alltaf svona smá eitthvað hjá honum. En ég held að þetta sé gert til þess að þrýfa upp mannorðið hans að því að hún á bötmöðunum, sko. Já. Ég er samt bara svona, this is embarrassing at this point. Já. Ennþá bara eitthvað. Og hún bara ekki, hún er svo leiðileg við hann, en þú veist, hann á það skilið. Já, hann á það svo skilið. En þau eru pottið behind the curtains bara saman. Heldur það? Ég held það. Á meðan hún er ekki að deyta neitt. Nei. Og þú veist, ég held að það sé partur af skotinu líka hjá Kim er að fara að finna þér eitthvað, skilur við. Já. Að því að hún er að reyna að segja eitthvað og átti eitthvað vini og eitthvað þannig. Já, hún er alltaf bara fucking brútal, sko. Hún er brútal. Hún verður svo ógeðslega illkvittin þegar hún er reið. Það er hræðilegt. Ég sá eitthvað daginn líka. Ég veit ekki hvort að það sé bara eitthvað AI fucking bull. Okay. Hún hafi verið, að því það voru engin komment á það, en samt sá ég þetta nokkru sinnum. Okay. Og það var eitthvað hún skotið á og maður ekki alveg Kardashian. Nei. Gerðist það í alvörinni? Nei. Að ég sá einhver klipp á því, þetta var bara svona einhver að lesa. Ég sá það nokkru sinnum, ég var bara, getur ekki verið. Nei. Þá væri við bara með það. Já, það væri bara headline og öllu og líka bara vídeo hann segja. Já, nei, það kom aldrei. Nei, þá átti að vera í maí eða eitthvað, ég var bara... Nei. Það væri low blow, sko. Það er bara það. Það hefði ekki komið ammalega, sko. Nei, þú bara kemst aldrei læra, sko. Nei. Oh my god, en talandi líka svona, ég veit ekki, þetta myndi mig á bara svona þetta galla þema sem þær voru að nýja í þessu ammæli, þá var náttúrulega Justin Timberlake handtekinn. Já, fyrir hvað? 17. júní, þegar við vorum bara, rétt áður en við fórum út, það, þú veist, ég vissi aldrei fyrir hvað, en það vist bara fyrir eitthvað drunk driving eða eitthvað þannig. DUA. Driving while intoxicated. Það er ekki cool. Nei, það er ekki cool. Og veistu hvað, bara, þú veist,
eftir að fréttin kom út bara beint í kjölfari þá fór kriminalægina Britney efst á topplistana Já, alveg rétt eða ekki I'm in love with the criminal það er geðveikt ég elska þetta svona petty beef sem þarna í gangi hjá sko aðdáendum mér finnst það geðveikt, það er ógeðslega fyndið, bara eitthvað ógeðslega random svo voru líka allir að missa sig yfir þarna eins og svo oft áður Travis Kelce og Taylor Swift bara ég vissi ekki að ég myndi tala svona oft Taylor Swift að það voru allir að missa sig að hann kom fram á tónleikarnar upp á svið Já, ég sá það eitthvað á Wembley Var hann að gera eitthvað skemmtilegt? Já, hann var að lyftinni Já, ok Þess, hann var eitthvað svona að bera hana Ok, petite queen Svo smal En já, þetta ávist að hafa verið líka eitthvað Já, það var eitthvað Það er allir að býða eftir ólítið tilkynningunni. Það? Ég sko, ég er bara að fá ykkur fórupið sem bara að zooma á maginn, bara I see a kick. Og guð? Hvað að? Er ekki allt í góði? Þú veist, þeir eru búin að vera stittar saman heldur en Timothy og Kylie, sko. Bara var þetta ekki síðan í júli eða eitthvað? Þeir eru búin ógeðslega stutt saman, sko. Mjög public, samt. Mjög public. Talandi Timothy og Kylie, þau meira en appearance í bíó. Finally, after about 7 months. Já. Hvað það svo? Fake or not? Hvað? Akkur faraði bíó? Hvaða celebrity fyrir bara í venjulegt bíóhús? Það gera alveg stundum. Nei. Ekki. Nei. Hann er alltaf leikari, hann kannski fílar það. Hann er svo típa sem strikes me. Þau eiga bíó heima. Já, hann er samt svona típa sem strikes me bara I want to see it in the movie theaters. Eitthvað. Hann er svona arti og eitthvað. Aha. Já. Hann strækir mig svona algjör svona mús. Já, en alveg svona, þú veist, finnst næs svona haldi. Það var ekkert sagt samt á hvað myndi fóru. Nei. Þú veist, þannig að ég er svona, þetta er bara þess að nokkru var engin mynda koma úr bíónu heldus. En ég skil ekki alveg, þú veist, heldur að þau hafi verið í pásu, heldur að þau, þú veist, hvað, já, við erum ekki búin að sjá þau í 6 mánuði. Kannski var hann að skjóta einhverja myndi eitthvað, skilur sem að require eitthvað location í langa tíma, það er bæði úrslega busy. Já. Það voru mjög margir sem heldur eftir að hún byrjaði að posta þarna bikinimyndunum á Mallorca og eitthvað þannig og þú var alltaf bara, já, ok, hún er single. Já, eins og hún myndi bara hætta þegar hún var að förstu að taka bikinimyndir. En þetta væri svona, þú veist, svona extra thirst trap eitthvað. En, Sétt, ég var til að fluga á vegg á þeirra sambandi, bara eða það er í alvöru samband. Já, það er talað hann sé með eitthvað að leika í Bob Dylan biopic og sem er tekin upp í New York City New Jersey og það er byrjað í mars þannig að þú veist en það er samt bara New York sko. Já. Veist, og hún er alveg oft búin að fara ángað. Já. Það er alveg galið að vera aldrei búin að sjást sko. Þess að fyrst mér þetta að vera smá uppstilt. Líka bara Matt, skilur, þú voru ekki saman. Nei. Var hann? Var hann ekki? Ég held ekki. Ég bara, erum við komin með eitthvað svona Elli gló? Það hann var hann það, sko. Aha. Nei, sorry, hann er ekki mætt síðan 2021. Nei, það er bara myndanum frá okkur gömlu hérna. En hann kom ekki, nei, einmitt. En þú veist, það er svo mörg önnur skipti sem við hefðum samt geta séð þau saman. En við erum ekki, þú veist, já. Þau voru svo mikið saman hann í byrjun. Já, einmitt. Og bara hafnaboltaleik og eitthvað. Já, og geðið public stöðum. Sleiki Beyoncé tónleikunum. Já. Þú veist, alveg svona ekstra mikið, en svo bara svona sjáum við þau ekki 6 mánuði og þau fara í bíó. Já, mér finnst það svo random. Já, það er óslega random. Og líka aftur með COVID-grímur. Það var eitthvað til að fela sig. Já, eins og maður þekki ekki vöxtinu þeirra, skilur. Þessi COVID-gríma felur ekki neitt. Já. Ég skil ekki, finnst allt í henni, það er svo margir með COVID-grímur aftur. Já, ég veit það. Eitthvað sem ég veit ekki eða? Nei, einmitt. Ég er búin að taka eftir þessu líka. Maður er bara, hvað gerist þetta? Þú vorum úti og alveg margir með COVID-grímur í New York og eitthvað. Já. Er það pollution? Já, bandaríkja fólk eitthvað að gera eitthvað þannig. En ég veit ekki, þú veist, heldur þau séu saman. Ég veit það ekki. Ég veit ekki heldur. Mér líður þess að þetta var svona til að slökkva að þau séu hætt saman, rumors, en þau voru ekki að fara í bíó. Skilur við? Ég heldur bara mætti þarna fyrir utan labba. Af hverju myndum við ekki vita hvað mynd og af hverju myndum við ekki sjá þau líka fara úr og af hverju myndum við ekki bara sjá þarna ekki bílnum eða neitt. Já. Þetta er svo ógeðslega bara borgað paparazzi moment, skilur við?
Steikt. Það var bara hringt í paparazzi. En af hverju skiptið þau máli fyrir þau að þau láti sjá sig saman? Af hverju þurfa þau að vera ennþá saman? Ég má fyrir eitthvað annað eða? Já, einmitt. 6 mánuðir ekki búin að sjá okkur. Af hverju þurfa að sjá okkur saman fyrir bíó? Kannski eru búin að vera saman alltaf tíman og eru bara svona, heyrðu, náum núna að slökka á þessu að séum ekki saman. En why? Ég veit það ekki. Já, þú myndir það ekki bara gera það með Hardlandsi á Instagram, skilur. Þau eru náttúrulega aldrei búin að posta mynda á Instagram. Nei, ég segi að þú myndir það bara ekki gera það. En það var samt var á kringum Met Gala, þá var hann ennþá með myndina af þeim á coverinu símanu síðan. Já, var það ekki Paris Fashion Week? Nei, ég held að það var aftur bara aftur Met, líka, ok. Allavega eitthvað seinna með. Þau eru náttúrulega bara hún að vera ógeðslega busy, maður veit ekki. Ég veit það. Það skilja bara í fjarsambandi. Þetta er bara... Ef þau eru alveg nástangin, þá skilja að þú veist, fara í bíó, eða þú veist, vilja myndirnar, skilur við, að ég er ekki að kaupa það fór í bíó eða sjálft. Nei, ég veit ekki. Og líka bara taskan sem var með okkar. Já, ekki stór. Með svona stóra tösku. Já, okkar myndir svona stóra tösku bíó. Ná, svona smuggling snacks. Já, svona álega ekki efna á snacks. Nei, myndum við, þú veist, kannski við ætlum bara eitthvað annað sem er ekki selt annað, skilur við. Nákvæmlega myndi ekki einhver annar koma með það fyrir hana og hún ekki aðstofa fólk. Jú. Ég meina, við eigum aðstofamann. Akkurat, en heldur að hann sé kannski svona gauð sem er bara eitthvað, ég vil hafa allt gett svona casual, vill ekkert hafa aðstofa fólki kring. En hann getur það ekkert. Ekki þú veist að deyta eitt mest þú veist, eitt frægustu gælu fokkin heiminum. Hann er líka bara mjög frægur sjálfur. Ég veist, hann á ekki róði hana, en hann er mjög frægur. Frægur samt. En þannig að hann get ekki á þess að einhver mynd taka mynd á hann. Nei, en þannig að hann getur líka ekki stilt strenginu hvernig hann vil hafa það þegar þú ert með Kylie Jenner, sko. En myndum við ekki vita að þau lykt eitthvað bíósal eða? Nei, ekkert endilega. Við þurfum ekki að vita það. Það getur bara NDA og eitthvað svona. Já, bátt. En þú veist... Þetta er bara svo fáa myndir. Já, þetta er alveg svona... Já. Ef við myndum ná þeim saman, myndum við ekki fá meira af þessu. Þess vegna er ég bara svona, það var eitt paid paparazzi. Já, það lukkar þannig. Já, og þetta er sko Dumois og hver brókvinn og svo Dumois og eitthvað Backgrid eða eitthvað svona keftaði sem að, þannig að þú veist, þetta er svona mjög nýs, einhvern veginn. Já. Þetta er áhugavert. Já. Hvort þau hafi verið saman, hvort þau sé að byrja saman aftur núna eftir smá pásu. Það er eitthvað svona, hún er orðin miklu meira secretive. Já. Þú veist eins og, fannst þið ekki bara eins og, kom bara svona tímabil sem hún allt einu bara hætt að posta myndum af Stormi. Það kom bara svona. Já. Bara það var ekki svona fade out. Kannski við halda bara þessum hluta alveg private núna. Kannski. Let's respect that. Já, bara klálega. En ef við sjáum eitthvað public þá þurfum við það. Já, 100% og langar við líka bara að vita. Er það saman, er það ekki saman? Það er að gefa svo ógeðslega mikið af sér með vinkonu sín núna. Þannig að maður er svona, langar að vita þetta líka. Já, auðvitað langar mann að vita allt. Svo er þetta Brooke Schofield dæmi. Já, Brooke Schofield þannig að skvísan. Clinton Kane. Já. Við erum að tala eitthvað drama á milli fyrrverandi pars. Já, sko, veist þú hver Clinton Kane er? Vissi það ekki, áður en ég sá þetta TikTok. Já, ertu ekki búin að heyra eitthvað svona lög? Já, ég er búin að sjá, ég fór inn á TikTok hans og hann við fullt af lögum þar, sko. Ok, það var eitthvað uppbóðslægi hennar var vist eitthvað svona chicken tenders eða eitthvað. Chicken tenders? Það var eitthvað svona chicken. Ég man ekki hvað var. Jú, chicken tendies. Ó, þetta hljómar svo ég hef heyrst þetta aðeins. Spóla hans. Ok. Mér líður að ég hef bara heyrst þetta, skilur, en ég hef aldrei eitthvað að hlusta á þetta. Einmitt. Sessat, ok, þetta er tónlistamæður sem heitir Clinton Kane, fyrir ykkur sem veit bara ekkert hvað það máli er, en eru samt búin að sjá þetta. Það er að reyna svona útskýra það sem við vitum þetta, sem er ekkert eitthvað mjög djúpt. Nei, við vitum ekki mikið og það er alltaf meira og meira að koma yfirborðið þessu drama, sko. Skildi ekki alveg. En fyrir bara svona grunnt í þetta, því það er pottið, ef þið eru á TikTok á daginn, svona eins og við sunnum að gerum af og til, þá eru þið búin að rekast á þetta. Clinton Kane er söngvari, þú veist, greinlega ekkert eitthvað svona, hann er ekki á skala A$AP Rocky eða eitthvað svo þannig, þetta er ekki það frægur maður, en hann er samt an artist og stendur hérna að hann sé fæddur árið 1994. Þannig að hann sé, nei, 94 segði það. Jú, 99, sorry, hann er 24. Já. Hann er svo ógeðslega ungur.
Brooke Schofield hins vegar hún svona áhrifavaldur í Bandaríkjunum en hún með podcastið sitt eða svona með podcast sem heitir Cancelled með Tana, maður kann aldrei að byrja þetta fram, hann að við segjum bara Mojo. Það ekki að ljósar að gæla hana? Jú, sem ég var eins og klippa fyrir aldrei tekið eftir þetta var þessi pía. Já, en ljósar að Tana Mojo sem var eins og með oh my god, hvað heita bræðurnir? YouTube-bræðurnir þetta var ég veit hvað gæður Prime, oh my god, hvað að gerast hérna? Þetta mesta heila bara Fred lífsmið. Ég sé bara bræðuna fyrir mér, sko. Já, það veit allir hver þeir eru öskrum. Jake. Paul. Einmitt, takk. Og Logan Paul. Og Logan Paul. Já. Hún var sérst með Jake Paul einu sinni Tana. En hún með podcast með þessar stelpur sem heitir Brooke Schofield. Og Brooke podcast þeirra óslega vinsælt og þeir eru að fara við svona alls konar mál og þannig. Ég hef aldrei hlustað á það en ég hef bara séð klippur á TikTok. En það var allir mjög stórt mál fyrir svona cirka ári síðan sem þegar hún var að tala um að hún hefði verið að deyta Matt Rife, heitir hann ekki það? Jú, Matt Rife, já. Þannig uppistandarann. Þá lenti hún í því að margar stelpur voru að deyta hann á sama tíma og eitthvað svona þannig og það var allir svona bara svona women empowerment bylting og þær gerði alltaf group chat og hún var að segja frá þessu podcastinu og hann var alveg bara cancelled, gett mikið fyrir það og já, og þær allar að þú veist líka búið til TikTok sem þetta og eitthvað þannig að það var alveg svona huge. Svo það sem í gangi núna sko þau voru við saman í eitthvað svona þetta gerist fyrir 2 árum síðan. Var það í 2001? Já. 3 ár síðan þá. Já. Þau voru saman í bara 6 mánuði samt. Já. Og það sem að gerist að Clinton núna Kane að gefa út lag, skilst mér hann allan að postaði einhverju TikToki og það alveg, þú veist margir vita alveg að hún hafi verið með honum þú veist, margir vita alveg svona, þú veist smá það var ekki nýtt, það var ekki að koma neinum óvart eitthvað að þau hafa einu sinni deytað hann postar allan einhverju svona TikToki að reyna að promóta þetta nýja lag sitt og skrifar eitthvað svona í kapsunið sem var eitthvað svona þegar þú ert komin yfir sambandið en hún 2 árum setna she's still yapping about it og hún tók það og var bara okay, you want me to yap og tók bara svona Theresa dæmi, þú veist Who the fuck did I marry part 184 skilur og gerði þið held ég 13 part seríu Að það? Já. Ég er bara að fá ykkur 4 parta eða eitthvað. Ég held að voru 13 eða eitthvað. Bara seríu bara hvað gekk á. Einmitt. Hann líka notaði, þetta ekki þau eða? Mér finnst þetta ólíkt henni nefnilega. Þetta ekki hún. Hæ? Þetta ekki Brooke. Það svona skildi ég þetta ekki. Nei, já, það lítur að vera. En hvað þá að vera að gera? Þið hittir... Þú veist, hann setti þetta eitthvað directed and edited by my ex-girlfriend. Þetta nýja lagið, sko. Já, þetta bara fyrir 60, þetta búið að vera hans lengri það. Okay. Já, þetta búið að vera svona smá tíma núna. Ég fór bara í efsta lagið. Ég skil, ég þá miskilið það. Þú ert samt ekki miskilið, held ég. Þú ert bara miskilið að vera bara eitthvað önnur gæla eitthvað. En það 2021 sem að þessi gæla var með honum. Já. Þetta eitthvað annað. Hvað hann bara alltaf að nota eitthvað ex-girlfriend síðast. Greinilega. Allavega hann segir eitthvað still yapping about it eitthvað. Og hún bara, okay, let me yap. Og Ekki segja þetta við podcaster sem er með engan filter, sko. Engan filter. Ef við komum til skjóta á mig og bara, you're yapping, þá var ég bara, I'll yap. I'll yap. I'll tell you, bara... En þetta byrjar sér satt þannig, fyrir ég var reyðilega bara að tjekka. Hvað heitir eftir gælan? Sofía eða eitthvað? Brooke, já. Schofield Það held ég. Já, rétt. Ekki? Sorry, það er ekki sími minnur ykkur að glena. Það er svona mikið ekki sens. Já, vá, hvað þetta er langt. Já, einmitt. Hún er bara í slóttum sínum eða bara í margar The rage page is working. Oh my. Já, þannig er hún að taka lagið hans og eitthvað. Og já, she went there. Anyways, ég er ekki búin að horfa á þetta allt, en ég ætla samt svona að segja ykkur hvað þetta er að mestu leyti, eða svona. Já. Þetta sem sagt, hún var fan
þú veist, af tónlistina hans og elskaði þetta lag Chicken Tendies, apparently og og svo ég man ekki alveg hvernig þau hittast eitthvað staðar, eitthvað þannig allan hann verður bara svona gæi sem bara svona a story replier hann bara replyr all storyin hennar og þannig að sendinni og hún eitthvað svona þú veist, hún var bara fan en hún var ekki hrifin á honum en hún var bara svona ok, þú veist I like his music, whatever, skilur en hún var ekki að fíla, þú veist, að hann var bara one of those, hann var bara alltaf story replya og eitthvað svona þannig að hann býður henni að koma á tónleika eitthvað þannig, þú veist, koma hvort þið hittust fyrst og svo bauð hann að koma á tónleika allavega annað hvort þessi skipti fer hún segir bara, ég fór viljandi bara ekki mínu besta outfiti, ekki mínu besta make-upið mitt, að ég ætla ekki að fara til að heilla hann, þú veist, ég ætla bara að koma að make it very clear, bara I like your music, skiluru og hún fór síðan, þú veist, eins og á svo tónleika og hún skemmti sér ógeðslega vel, bara ógeðslega gaman, svo bara eftirpartíinu eftir á og þá fór hugurinn hennar smá svona ok, þú veist, að þú fíla tónlistin eitthvað, svo er hann búin að heilla þig þegar hann að spila og svo er hann gett næs við, skemmtilega við, það eigi ekki gott kvöld, ég skil alveg að hugsa það svona brenglist smá svona, jú, gæti ég kannski verið smá hrifin, skilur við þannig að hann býður henni aftur á tónleikana næsta dag og ég bara, viltu koma aftur og hún eitthvað svona, það var svo ógeðslega gaman í gær, bara ætti að fara aftur og ykkur vinkonan eða vinur hennar, bara hún bauð þeim með og það var aftur bara ógeðslega gaman svo eiga þau eitthvað svona hvort þau hefur bara eitthvað hist föð eitthvað þannig allan eiga eitthvað svona kvöld eitthvað staðar þar sem þau eru bara gett spjalla og fara bara gett svona djúpur hliðina og enda þau í sleik þann dag og þarna, þegar hann þarna segni frá, þú veist, þegar þau eru þarna 2 saman eftir hún búin að fara 2 tónleika þá hann bara segni bara já, þú veist frá því bara hann nýlega búin að missa mömmu sína eða hann hefði mist mömmu sína og bróður sinn og bara hann kemur frá Ástralíu og hann var að tala við hann með ástralísku hreim allan tíman og þarna líka ennþá meira bara ok, þú veist hann búin að heilla mig, þú veist, ég fíla tónlistan hans og við erum búin að ná svona deep connection, þetta ekki lengur bara eitthvað story replier, skilur, það svolítið fara út á gluggan og svo bara næsta dag hringir hann í hana, skilst mér og bara eitthvað, herði, ég greindist bara COVID þú ert örugglega líka með, þú voru bara sleik eiga quarantine together sem þau ákveða að gera, þú veist, þetta ekki eins og orðið samband þú veist, þau búin að hitta svona nokkra sinnum en þau quarantine together og það víst gekk bara fínt, skilst mér þá meikar alls 2020-2021 já, einmitt allan að fólk var ennþá að quarantína þegar það var með COVID þannig að þetta er ekkert eitthvað já, svo bara ok, þau eru quarantína saman og mér skilst að það hefur bara verið fínt og svona, svo var hann fann að sjá svona pínu rauð flögg hér og þar og eitt af því sem ég veit hún að tala að þú veist, þau fóru ekkert út að borða saman, þau eru eftir þetta quarantín þá og hún bara svona leiti síma sinn og hann bara kjúlaðist, hann bara misti sig hann bara, þú veist, sýna mér svona hegðun sem að mamma mín sýndi mér svona neglectment og bara því líka triggerar og hún bara, þú veist, hún sagði bara viðbröð með actionið bara átti ekki við, skilur, það var ekki svo, hún var ekki bara að líta upp á símanum í 3 tíma, það var bara eitthvað svo að tjekka eins og við öll gerum, skilur, hún var bara ok, this is weird svo eiga þau bæði eitthvað svona sameiginlegan vin sem heitir Zach sem er með podcast og hann tekur allt bara frá Ariana Grande til bara svona áhrifalda, hann er bara með alls konar fólk og hann oft fer á svona gett djúpa djúpur hliðina, bara eitthvað svona og hann fer í þetta podcast og bara eitthvað svona, og hann er að tala dauða mömmu sinnar og missin á bróðu sínum og eitthvað svona svo Brooke bara eitthvað liggjandi upp í rúmi við hliðina á honum og og hann er að tala við bara umboðsmanni sinn og hann bara, mér er sama hvað fucking gerir, láttu eyða þessu af, láttu eyða þessum fetti þáttur ekki koma út, láttu eyða honum og komin út sko hann verður bara, láttu eyða honum af yfirborðjarðar Brooke bara, þú veist, sakkarlega vinur okkar og hann er gett næs gaur og hvað meinar hann, þú veist, af hverju er hann að segja þetta við umboðsmann eða with his manager eitthvað en hún bara kíkti á meðan hún lá upp í rúmið á hliðina á honum á YouTube, sér eitthvað komment bara svona eitthvað A, hann er ekki frá Ástralíu B, bara eitthvað svona og svo bara eitthvað önnur kona sem kommentaði bara eitthvað svona ég var með mömmu hans í gær hún er bara mjög lifandi oh my god, og eitthvað svona rauð flögg sem hann var bara eitthvað
ok, what the hell og svo eitthvað, þú veist, fór hún og fann mömmans á Facebook, fann 2 Facebook síður en þú veist, síðasta myndin eða síðasta fæsluna sem hún hafi postað passaði við tímalínuna hvenær hún hefði átt að deyja þannig hún var bara gett óviss og veit ekki alveg, þú veist vissi ekki alveg hvert þetta að fara skilur þú veist, hvað að gerast hérna svo veit ég raunin ekki að ég veit ekki meira en þetta að hérna að ég veit ekki alveg hvað gerist og hvernig, en þau auðvitað slíta náttúrulega sambandinu sínu eitthvað þegar hún fer að uppgöta meira og þá þetta bara allt lígi, þú veist, og hún veit ekki áttan bróðir hvaðan hann þá? Hann misti ekki bróðir það er ekki bróðir sem dó, en átta bróðir já, svo hann bara frá einhverju hvernig getur þú feika ástralíska hreimi í marga mánuði? Ógeðslega góð spurning og svo bara, ég veit ekki en svo hann það frá New Zealand eða eitthvað þannig sem með svipaðan hreimi eða eitthvað hvað kemur á Google? Það kemur bara hvernig þetta feika hvað hann ert? Nei, en að mamma þessi dáin Columbia, nei, signed Columbia, sorry já, hann var eitthvað frá Asíu það? Já, eitthvað Philippines eitthvað þannig he considers Australia to be his home bjóðan þar eftir manni and lived in Australia for a time as a child Clinton was born in the Philippines og hann bjó bara þá í Australíu já. Og það er svona kannski með hreimin já, kannski, en þú veist en hann sko growing up he was born in Perth já, svo hérna bara he was born in Perth, Australia sem hann segist vera, sem var sérna ekki rétt ég veit ekki, þannig að ég held að interneti sé ekkert með, þú veist, held að nobody knows about this guy, sko, hann er bara eitthvað psykopati og líka ljúga mamman sé, sko mamman svo bróðir hann sé dáin herðu, svo núna eru þau búin að gefa út statement foreldrar hans, nei mammans nei, hérna bara hans teimi já og þetta Brooke er búin að svara bara ha bara eitthvað hérna, þú veist, henni fannst það bara hilarious hérna statementi sem kom frá hans teimi hvað var það hérna, ég verð að finna það sko það var alveg vákaruglega erfitt að vera að feika hreim svo lengi já, örgulega þess hann hlýtur að vera með ykkur hreim eða þú veist, hvernig getur maður að feika það stendur hérna, faked his accent já sem bara alltaf að feika hreimin já, veit sko, they had a brief 3-month relationship hún talaði 6 mánuði samt svo hún að kommenta það ekki já, þau segja það hún sagði ekki akkur ætti að ljúga að vera lengra já, hún bara, ég er ekki stolt að þessu akkur ætti að vera lengra ég verð að finna þetta statement og það var alveg fyndið en fyrst steikt hvað var þetta statement, ég verðum að finna það af því að hann var bara ekki að segja bara eitthvað svona þetta var bara sett yfir á hana alveg bara hérna guð, svo alltaf svo erfitt að finna þetta þegar maður er að leita þessu en hérna, allavega það var eitthvað, það sem stóð er að sem stóð svona inn í stuttumáli var að þau hafi brátt einmitt 3 mánaða samband ekki 6 mánuði eins og hún segir Brooke sé bara að hérna nýta tækifæri að tala þetta til þess að hífa sjálfs upp og hérna brjóta aðra niður eins og hún þekkt fyrir að gera það var að tala Matt Rife og svo hérna var það bara eitthvað Clinton had a woman eitthvað svona, hann átti þú veist einhver móðurfígúru sem hann taldi vera mömmu sín sem dó já ekki mammans, alveg mammans bara eitthvað svona, já. Motherly figure who he, bara eitthvað svona he looked at as his own mother and eitthvað could never be replaceable he is estranged from his own family þú veist, hann er ekki með fjölskyldunni sinni sjálfri það var bara eitthvað svona skil það var bara eitthvað rugl og það er allir bara að get the mother on the podcast ángríst, hvað er það fucking fyndið langar að vita af hverju hann misti sambandi fjölskylduna og það hann er psykopati það er ástæðan hann er bara langar að vita hennar hlið mömmunar people say I'm dead skilur I'm alive hvað, þú veist, hver klir þetta en já, þannig að maður þarf veit ekki alveg hvað gerist meira eftir hún fór að frétta að þetta væri hlýi var það ekki bara daginn eða? Þú veist, er það ekki bara nýtt?
Nei, hún var alveg með honum þegar hún fattaði það. Nei, ég er að tala í sögun hennar að ég var að fá það bara í gær Já, einmitt, nei, hún gaf þetta allt út á sama degi, sko, þannig að þetta er allt komið út, þetta er bara 14-part series bara, þannig að... Það komið upp í ykkur pörtum, ég veist ekki að það var svo langt. Þegar ég sá þetta fyrst þá var bara eitt vídeo. Já, einmitt. Það var fyrsta vídeoið bara. Já, örugglega, en maður þarf eiginlega bara að klára þetta til enda, en þetta er alveg, þetta er áhugaverst, en þess... Þetta er ekki eitthvað sem missa sig yfir. Nei, þetta var bara... En ég meitt til að missa sig yfir hérna, og það er nýji Firework maskarinn frá Maybelline. Ég er bara spennt fyrir þessum. Hann er geggjaður. Já. Hann er bara svona, þú veist, þetta er hann að Last Sensational línan sem við elskum alltaf. Elska. Sem er líka Sky High, þannig að you know it's good. Já. Og hann er geggjaður. Ég var líka bara aðeins að skoða, þú veist, það er óslega gaman að fylgja beautyklubnum á Instagram og ég var að lesa, þú veist, bara að posta myndum að þessu og þú veist, ég sé þetta ekki oft sérstaklega tekið fram en ég sá það með þennan að hann væri góður fyrir þú veist þessum nota linsur. Aha. Já, ég alveg, ok. Gjöðveikt. Hvort það sé eitthvað svona ekstra, að ég á eftir að pröfa hann sko. Já. En ég er mjög spennt að pröfa hann, hvort það sé eitthvað svona ekstra sensitive með það í huga eða hvernig það er. Gæti verið. Já, það gæti kannski verið. Allavega geggjaður, hann líka bleikur, bara mjög on brand fyrir okkur, hann við elskum hann. Firework. Það er alveg hárrétt. Og Emrata skvísa, andlit fyrir hennar maður. Já, hún er gella sko. Já, alveg skvís. Algjör gella. En það sem er líka gella er K18. K18 er alltaf gella. Já, við ætlum að, við erum bara svona reminder hvernig á að nota K18 maskan. Og maður mæl með alltaf fylgja líka Reykjavík Warehouse á Instagram til að fá tips. Já, K18 Iceland bara, K18 Hair Iceland bara, whatever you feel like. En þetta er náttúrulega, þú veist, að þetta er ógeðslega virk innihaldsefni og þetta er ógeðslega virk vara þannig að við viljum nota það rétt þannig að hún er að skila sínu. Já, það er svo oft sem maður kannski gleymdi að vita hvernig hún virkaði. En náttúrulega við vissum það ekki fyrir en við kynntumst K18 almennilega hvernig maður átt að nota maskan. Nei, algjörlega. Þannig að hvernig nota ég K18 maskan? Skrifum 1 er bara að þú sjampúar á þér hárið og sleppir hárnæringu. Þannig að bara alveg venjulega bara sjampúar það, þú sjampúar það 2 svar eða hvernig sem það er. Sjampúar þú alltaf hárið 2 svar. Ég líka, maður á að gera það. Þið fyrst leysur upp skítinn og svo. Þannig við viljum bara segja þú átt að gera það. Sjampúar hárið 2 svar. Sleppti að setja í þig hárnæringu sem gera það verkum að störtu tíminn er munstyttri sem er hellað. Svo bara svona tekuru bara hangklæði, bara svona towel-dry hárið. Og þegar það er komið, þá tekuru K18 maskan og tekur 1 pumpu, eða 2 eða 3 1 til 3 síska. Já, fyrir eftir hvað þú þarft mikið að hári og pumpar henni í lófan og svo kemur aðalatrið og það er að nutta saman höndunum alveg þannig að þetta verði alveg hvít paste. Já, bara skjanna hvít. Bara hendina, lófaninni verður bara alveg hvítir. Bara eins og sem að dreifa á því tannkrem eða eitthvað. Það er bara þannig. Og svo áttu bara að reyna að setja þetta og dreifi svo jafnt yfir hárið. Ég skipti yfir í bara 2 og bara nota bara sikur á hendina og bara dreifi sikur á meginu. Alveg rótum niður í enda, það má alveg. Og það má alveg, ef þið finnir bara þetta er ekki alveg, þú veist, það má alveg bæta við og gera aðeins meira. Já, bara aftur að muna virka efnið með því að nutta saman. Já, en þú veist, þið er samt ekkert að fá neitt úr því með því að nota allt of mikið. Nei. Skilur, þú veist, þetta á bara að vera, þið eigi ekki að líða svo að það hefur verið að setja í ykkur hármaska, sko. Nei, þetta gerir ekki hárið mjúkt. Nei, þetta er ekki, at the moment. Já, ekki svoleiðis. Nei, en svo þarf þetta að bíða 4 mínútur, ég setja oft bara timer og þá getur þú sett vörurnar sem þú vilt eftir á. Ég með lítið alltaf bara hvað klukkan er og hún sér bara, ok, hún er 14.50 þegar ég get má byrja hára með eitt gerir alltaf svona 14.55 eða eitthvað, skilur við. Þessi býð bara svona mitt og þá máttu bara gera hvað sem þú vilt við hárið, skilur við. Bara býða þessi 4 mínútur, þú mátt meira sem fara aftur í sturtu og setja hármaska. Já, að þú vilt, já. Máta. Að því að hárið, þetta komið inn í hárið á 4 mínútum. Þetta er bara búið að gera sitt. Já. En svo náttúrulega bara auðvitað allir síðan að nota hita hvað sem þú veist, ef þið eru á þessu K18 journey þá bara passið að hugsa hárið allan hringin. Já, það er svo mikið snillt að vera með þetta í útlöndum og svona, þetta bara, sé svo mikið mun á hárunum mínu. Já, og gott að taka þetta líka svona, maður tekur þetta í smá svona tímabilum, þú veist, það þarf ekki að vera með þetta konstant. Það þarf ekki að vera með þetta bara í heilt ár, skilur. Nema það sé að virka fyrir þig, skilur. Já, einmitt. Það er óslega persónubundið, þú finnur eiginlega bara svona hversu mikið þú þarft. Já. En ég teki yfirleitt bara svona tímabil, kannski
Mánuð með, mánuð án. Mánuð með, mánuð án. Ég líka. Maður reyna að, þú veist, það er að tala að reyna að hafa 7 þvott á milli, þú veist. Já. Ég kann ekki telja þannig, skilu, að ég myndi alltaf gleyma því. Já, kannski 2 mánuðir. Já. Nei, maður þvær það oft alveg. Miklu oftar en það. Það er kannski mánuður. Já, það er mánuður, já. Það er svona cirka 1 mánuður á milli. Já. Það var flott, þá erum við gerðið rétt. Ég held það nefnilega. Yep. En, Jesús, það styttist í að við séum að fara kveðja ykkur í dag. En Ertu búin að sjá samt áður við hættum? Ertu búin að sjá hvað Pete Davidson er að deyta? En ekki ennþá með gælunni. Hann sást með Phoebe sem að leikur Daphne í Bridgerton. Oh my god, of course. Hvernig í fokkanum? Hvernig í fokkanum? Þannig að hún er að leika ykkur í bíómynduna. Það hlýtur að vera. Að því maður hann var með þarna hinni gælunni sem hann var með að leika með ykkur í bíómynduna, sem hann lenti í bílslýsi með. Hver var það þetta? Sem hann var að deyta hana Phoebe Dynevor, Daphne úr fyrst seríu Bridgerton. Þau eru bara dating, sko. En svo er þetta Madeleine Klein. Já, hann áttur að deyta hana daginn, já. Já, en svo hinn hana sem hann var með ykkur í bíómynd. Sér þau eru saman, hann er bara kissin á enni, sko. Hvar gerst það? Hvar gerast? Það voru skiptir hann svona kæristur. Og þú veist, er því alveg... Er það svona leiðilur? Ég held ekki. Akkur ekki? Ég held að... Ég held að það sé ókslega mikið sjarmi og nærði þeim. Svo bara, oh my god, þvílík blacking. Ég held að það sé bara PR, sko. Já, ég fann það náttúrulega. Það er aldrei gæla behind the scenes, sko. Það er alltaf bara public. Hún alltaf með Madeleine Klein. Hver var undan hann sem hann var að leika með ykkur bíómynd? Ég man ekki... Hvað bíómynd var hann leiki? Hún var að leika ykkur bíómynd eitthvað svona... Það var eitthvað þannig að, þú veist, og við vorum með bara, já, PR fyrir hana. Lendi þau saman í bílslýsi? Já, að maður sann kyrði þarna á. Oh my god, ég get ekki minna þetta. Þetta var... Ég reyna að finna þetta bílslýsi, já, þessi hérna. Já, hver er þetta? Hvað heitir hann áttur? Stendur ekki nafnið hennar. Jú, Chase Sue Wonders. Já, og þau voru að leika ykkur bíómynd saman og svo voru það að deyta í kjölfari og maður svona, já, ok. Já, þetta var apríli fyrra, hann er örugglega búin með svona 15 gælu síðan þá. Já, reyndar alveg hárrétt, ég veit ekki okkur, þessi, Hann var með Madeleine Klein einhvern tímann í... Já, það var bara núna í apríl, já. En þau voru vist að deyta í tæft ár eða eitthvað, Pete og Chase. Pete Davidson, longest relationship. Það hlýtur að reyna glandi. Eða kannski var það bara... Ég veit ekki. Hvað er málið? Cassie David. Sem also the daughter of the comedian Larry David. They dated for 2 years. Wow. Þau voru bara að reyna glandi, hann voru bara saman í nokkra mánuði, sko. Já. What the hell? Þetta er náttúrulega bara rosalegt. Við erum bara að fara yfir Pete Davidson, sko, greinan, fá sálfræðing. Já, ángurís, að við erum farið yfir listan hans, sko, hvernig hann hefur deytað, það er engin spurning það. Hann er fljótur að bætast í hann. Já, ekki eðla, bara part 2, part 3. Já. Hann er duglegur, kallinn. Hann er mjög duglegur. Já. Herru, við ætlum að kveðja ykkur í bili. Við, þið fylgist með stóru tilkynningun okkar. Oh my god, við erum bara að fara í full on work mode right now, sko. Let's grind, baby girl. Ég veit ekki alveg hvort þetta heyrist en það er bara að vera að draga heilu bara líkistíðan. Ég hugsa líkistíðan bara. Hvað gerst þetta? En já, we love being with you guys. Já. Og bara good to be back with you. Gott að vera komin heim og svona í vonda veðrið og má ég tjekka bara svona, er eitthvað svona gott veður í kortunum eða? Nei, ok. Herðu, jú, kannski aðeins í næstu viku. 50daginn 11. hérna. Bongo og 14 gráður. Bongo, herðu. Það er okkar dagur. Næsta vika er aðeins betri, það er alltaf ekki rigning. Nei, það er líka bara bjarti tíma framöndan. Saman hvernig þetta viðverður. Það verður svo skemmtilegt hjá okkur og Deborah's Besties. 100%, alltaf. Þannig að we love you guys og við heyrumst á næstu dögum.